Pamiarsa, durung wénten désa adat sané polih pengakuan resmi olih pemerintah. Parindikan inucap kabaosang olih Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal miwah Transmigrasi, Mendes PDTT, Abdul Halim Iskandar. Gus Menteri selehin saking Kantor Berita Antara maosang, durung wénten désa adat sané polih pengakuan resmi olih pemerintah nglintangin pemedalan register désa adat olih Kementerian Dalam Negeri. Indik nguahnyané status désa administrasi utawi non désa adat kadadosang désa adat, sida ngwantu pemerintah sajeroning nagingin hak-hak masyarakat adat, rumasuk penataan désa adat. Salami puniki, penetapan status désa adat kalaksanayang anut ring Undang-Undang Nomor 4 Warsa 2014 indik désa. Pasal 98 ayat 1 Undang-Undang Nomor 6 Warsa 2014 ngajantenang, yéning désa adat katetapang antuk peraturan daerah kabupaten kota. Nanging Gus Menteri ngawewehin, mungguh ring Undang-Undang Nomor 6 Warsa 2014, pemerintah kantun dangan ngarepin piambeng, pamekas ipun ring Kementerian Desa, PDTT, sajeroning nguah ring status désa administrasi dados désa adat mangda polih pengakuan resmi. Silih tunggil banda inucap inggih punika nagingin prasarat désa adat sakadi sané mungguh ring pasal 11 ayat 3 Undang-Undang Nomor 6 Warsa 2014 inggih punika tatas ring wates wewidangannyané. Pasal matutang antuk nguah status saking désa administrasi dados désa adat kajangkepin lampiran peta batas wilayah. Prasarat pawentukan désa adat luiré kajantenangnyané wewidangan adat pinaka genah pamargin hukum adat. Pikobet sajeroning wates wewidangan rauh saking pamargin hukum adat ring wewidangan désa administrasi sané nénten jangkep. Sané majanten metuang pikobet antuk ngaryanin peta wates wewidangan désa adat. Punika mawinan désa-désa sané madué poténsi nguah statusnyané dados désa adat patut ngajantenang indik wates wewidangan ri sajeroning pamargin hukum adat sané kaduénang. Yéning hukum adat miwah kawéntenan wewidangan adatipun sampun tinas janten sida kawantu ring pawentukan désa adat. Bali Post nguningayang.